Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise inkxalabo ngefuthe logwayimbo lwabasebenzi watsho egxeka kabukhali iziganeko zodushe kuqhankqalazo lwemanyano yabasebenzi nehawu. Umongameli uthi nangona abasebenzi benalo ilungelo lokugwayimba kodwa ugwayimbo lwabo akufanelekanga luphazamise ukuhanjiswa kweenkonzo ezingundoqo kumaziko ezempilo. Lo kaRamaphosa ukuvakalise oku ngethuba ebephendula imibuzo epalamente ngalemva kwemini. Umongameli Cyril Ramaphosa uphinde wabuyela kwakho epalamente namhlanje eyekuphendula imibuzo. Usebenzise eli thuba ke wahesha ehula iziganeko zoqhankqalazo olunodushe lwemanyano yabasebenzi nehawu. Workers in our country have the right to freedom of association. They also have the right to strike. But that right is not absolute. It is not absolute because there are certain workers who are in essential services. Lo kaRamaphosa ukwavakalise ukuba isebe lezimali libila lisoma kwilinge lokuhlangula eli loMzantsi Afrika emva kokuba lithe lafakwa kuluhlu lwamazwe angakwazi ukulawula imali nokuhanjiswa kwayo, i-grey listing ngelasemzini. The issue of grey listing obviously is a great concern to all of us as South Africans. Umongameli Ramaphosa uphendule nangomba ogqubayo kweli sithetha nje wolwaphulo-mthetho olunodushe. The fight against crime will not be advanced through the devolution of policing powers, but by mobilizing all available resources and capabilities, working alongside and within communities to improve policing throughout the country. Kusenjalo, umongameli uvakalise ukuba isebe lamaqumrhu karhulumente liza kupheliswa emva konyulo likazwelonke lonyaka ozayo. Ukanti ke zisaqhuba iintshukumo zogwayimbo zamalungu emanyano enehawu kumaphondo eli, le manyano inyanzelisa urhulumente ukuba onyuse imivuzo yabasebenzi ngomyinge we-10%, ngelixa urhulumente ebeka umyinge we-4% etafileni. Umphathiswa wezempilo uGqirha Joe Phaahla uthi urhulumente uza kuqinisekisa ukuba izigulana ziyakwazi ukufikelela kwiinkonzo zezempilo ngaphandle kwamagingxigingxi. Ethetha nabendaba eRhawutini, umphathiswa uPhaahla uthi okubalulekileyo kukuba izigulane zincedakale. So we are working with all the provinces to ensure that the services can, be adequate and as soon as possible returned to normal. Ukanti ukwatyityindisele umnwe abo banenjongo zokuphazamisana neenkonzo zezempilo. Those who can be identified in one way or another as having participated in the violence, in the disruption, physical and so on, of disruption, they will face, on the one side, we explore with our legal team criminal charges. Ukanti nehawu kwiphondo laKwaZulu-Natal ifunge ngelithi iza kuqhubeka noqhankqalazo lwayo de urhulumente agobe iphondo. Izigulane zize ngethemba lokuba zizoncedakala, kuquka nezo zikhulelweyo. Sikizo lobusuku yalithola usizo, inkinga ibe manje ekuseni ngesikhathi esefuna athola amaphilisi kwasho ukuthi manje abekho odokotela bamaphilisi. Bengizele clinic ngilethe esibhedlela ngilethe umntwana so enda personal thola usizo cause onesi abaphelele. Inkokheli zephondo zale manyano zigxeka umphathiswa uPhaahla ngelithi ugrogrisa abasebenzi. I think the minister must stop intimidating the people. Those workers who are embarking on industrial action are not violent. Yeah, so the minister must also assist in the PSCPC. Ukanti kusenjalo eMntla-Ntshona kuphazamisekile ukusebenza kwamaziko ezempilo ngenxa yoluqhankqalazo eKlerksdorp, Potchefstroom naseVryburg. Isebe lezempilo kweli phondo likwalumkise abasebenzi abaceba ungenelela olugwayimbo. Lusothukile uluntu lwaseBuffelsdorp ngempuma koloni emva kwesiganeko sokusweleka kukaLangalam Viki oneminyaka emine. uLangalam uye esikolweni ngoMvulo kodwa akabuya xa kuphuma isikolo.
umzimba wakhe ufunyenwe ngamapolisa kwindlu yangasese eNguzenzele. Ubomi bukaLangalamviki buphelele kwindawo bekufanele ukuba buyakhuselwa kwisikolo samabanga phantsi iMcwangele. Le ntwazana eneminyaka 4 ilandulele eli emva kokoyela kwindlu yangasese kaZenzele ngomvulo. Umama wakhe uthi usaziva esephupheni elibi. Mna ndiziva ndibuhlungu kakhulu sisi, because ewe ke ndiyayazi uba yintando kaThixo, but I feel like intando kaThixo ibinokwazi upreventeka ngendlela mna endiyibona ngayo, but ke ekugqibeleni akho mntu ke uyaziyo uba umntu ixesha lakhe lohamba nendlela ahamba ngayo. Kodwa mna ngendlela endifila ngayo ngoku njengamakalanga lam ndifila like intando kaThixo ibinokwazi upreventeka. Utyhole isebe lezemfundo ngokungafaki amagumbi angasese asemgangathweni ezikolweni ngakumbi kwezamabanga aphantsi. Isithethi sesebe lezemfundo uVuyiseka Mboxeka uthi bafumene ingxelo evela kwesi sikolo echaza ngelishwangusha yaye uphando luza kuqhutywa. Ingxelo yale ntlekele siyifumene kwi-district director umphathi wesithili yena eyifumene ngesikolo after kuye kwacaba ke umzali uyile esikolweni eyobuzisa into ba kwenzeke ntoni okanye kukhangelwe umntana obekade engakhange bekho kwakhe ngesuku langayizolo. Ndingatsho ke msasazi futhi ndithi ewe uphando lona linyanzelekile into balibe khona because ngokokuba sesisazi lo mba sosezandleni zamapolisa. Umama wexhoba uthi into eza kubenza baxole belusapho kukuba isebe lezemfundo lizigcine izithembiso zalo yaye liqhube uphando oluneziphumo. Makhe sicaphule izimvo zababukeli behlomla ngesisiganeko simanyumnyezi sokutshona kwemveku eneminyaka 4 kwindlu yangasese eNguzenzele eGrand Lake kwiphondo laseMpuma Koloni. Kubukeka kusalela emuva kakhulu ukuthi kusenema-toilet omgodi ezikoleni zethu njengamanje. Uhulumeni akakangenelele ekuthuthukiseni nezikole zasemakhaya ebese kuyekwa ubudedengu. Uyabona nje lesimo salo mntwana kubudedengu bothisha nabo bonke abantu abakhona esikoleni ukuthi ungadedela ingane eneminyaka ewu4 ihambe yodwa iye etoilet olazi kahle nawe ukuthi aliphephile. Abuphele lobo budedengu ngoba bulahla impilo zezingane zethu. Kuyishwa futhi kuyihlazo kuyamangaza ukuthi emva kweminyaka emingaka sathola inkululeko kusekhona izikole izingane zama-toilet omgodi kusekhona izikole zem-toilet emgodi. Lento le hayi ngampela uhulumeni azama ukuyilungisa akayilungise mningi kakhulu leminyaka uhulumeni ube neminyaka eyanele ukuthi eqede inyanga ama-toilet omgodi. Ngeke phela lo sashonele izingane njalo sibabaza ngenxa uhulumeni ongafuni ukulalela hayi bakithi awuqede ama-toilet omgodi ngeke phela. Msasazi mina ngokwami ngithi yazi uhulumeni kuzofanele ukuthi angenelele lapho kufunda khona izingane ngesikhathi sokuthi uma uzobheka naseGoli kwenzakala into efana nayo le umntwana wawelwa ikhabethe. So now sekwenzakala inike futhi manje uma umntwana esetholakala futhi endlini yangasese eseshonile nokushona. Nje izikole ngiyabona ukuthi nazo aziyinaki lezi ingane ezincane bekumele nje ukuthi nomphathi isikole naye avulelwe nje icala kanye nesikole kebe yochaza phambi kwenkantolo ukuthi kwenzakale kanjani ukuthi ingane izitholakale isishonile endlini yangasese. Ukanti ke kwabasibhaleleyo uSiziwe Ndala uthi akukhathala kwezi zikolo zabantwana bethu. Uselo Madoli yena athi msasazi umzali makangabi careless man makase umntana esikolweni aphinde omlanda ingaske bafunde usebenzisana nabantwana umntana angaziyele esikolweni semncinci disengqushwa emaxhegweni. Ukanti uNole Mayekiso uthi yena ufoyeze esikoleni njani na azikho safe tu ezitoilet tyhini bawo. Ukanti ke uAvela Kolose yena uthi msasi urhulumente makangenelele kakade kutheni izikolo zasezilalini zingaxabisekanga ulele urhulumente into abayaziyo kutya imali bayokukwakha izindlu zabo. uAvela Kolose otshoyo. Ufunyanwe sele wonakele umzimba kaKarabo Monyama nobe neminyaka 15 lentwazana yaseSafer Scale ePotchefstroom kuMntla-Ntshona yalahleka ngomhla wesi-5 kule imiyo
emva kokuphuma kowayo isiya kubukela ibhola ekhatywayo kwibala elikufutshane, kodwa ngelishwa azange ibuyele ekhayeni layo. Izolo umzimba wakhe ufunyenwe kwingcwaba elisemva kwendlu ehlala iqabane lakhe elineminyaka engama-23, ukanti umrhanelwa ubanjiwe wabekwa izityholo zokubulala, zokuba ngcathu ngenyaniso nokuphazamisana nengalo yomthetho. Kulindeleke ukuba avele kwinkundla kamantyi iMuridile ngomso. Ukanti xa sihlabela mgama ubuyele esikhundleni sakhe usodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Murunwa Mugwarela. Oku kuvakaliswe ngumphathi wesixeko uJohan Metler. Lo kaMetler uthi buyonelisa ubungqina bunikileyo ngokuphathelene nokuhlawula amatyala akhe. Yothukile indibanisela yamaqela ohlukeneyo akhokhele umasipala waseTshwane kukuvela kwexwebhu elisisiqinisekiso sokuba usodolophu Murunwa Mugwarela uphumile emgibeni ebekuwo ngaphambili ongakwazi ukuhlawula amatyala akhe. We would like to see it because we feel that there is something afoot. Up until yesterday, Mugwarela himself couldn't commit to 702 that such a document exists, and now suddenly it appears. We are excited that Dr. Mugwarela is now the executive mayor of the city of Tshwane, as we have alluded before, that he remains the executive mayor of the city of Tshwane. So we don't want to be seen as people who are vindictive, who will at all material times want to take matters personal. We hope that it's a lesson for him. We think we need to move with speed because people of Tshwane are waiting for services. The finances of the city, we all know the advance report of the AG, the mess that the DF created in the city. We think we need to have a sitting that must be convened urgently, not later than Monday, to elect a speaker. And after electing the speaker, we think that the executive mayor must choose a mayoral committee. Kambe ke kulindeleke ukuba usodolophu abhengeze izicwangciso zakhe ngesi sikhundla kwintlanganiso emfutshane ngomso. Ucimicimi wombane intsindabadala eseza kulombatha eli ngeyona ndlela. Le ngxaki ikwazala ezinye iingxaki ezifana nokungasebenzi kwerobots, into leyo edala ingxinano yezithuthi ezindleleni. Kwiphondo laseGauteng sekukhona abantu abancedisa ukulawula izithuthi kwirobots ngexesha likacimicimi wombane. Seyisisiqhelo ukuba abantu bancedise kwirobots ngexesha locimicimi wombane, ingakumbi kwindlela ezixakekileyo eGauteng. Uthi abantu bayakwazi ukuqhuba ingathi irobots ziyasebenza xa bekhona, kwaye inani lengozi liyancipha. Aba bafana baphila ngamaqithiqithi abawaphiwa ngabantu xa besenza lo msebenzi. Bathi bayaludinga uqeqesho kwaneempahla ezikhuselekileyo zokwenza lo msebenzi. Bakwathi bayayazi ukuba akuvumelekanga ukuba bawenze lo msebenzi nanjengokuba bengawuqeqeshelwanga. Uthi banolwazi lokuba oku bakwenzayo akulunganga, kodwa bayawuthanda lo msebenzi. Ukanti amagosa ezendlela eGauteng athi kunzima ukulawula le meko yabantu abenza lo msebenzi. Abaqhubi izithuthi bathi bayaluvuyela olu ncedo. Bese sibe yilutho ngoba bona basisiza akuhambeki yabona itraffic wona leyo kuhamba ngama 1 by 1 iyona ibanzima impela. They help us a lot at this intersection, yeah. Absolutely incredible. Masiphosa amehlo kwezoqoqosho. Uthabile Makhaphela selengxangile nemozulu.
Mamanikazi bini bethu nanku mamfene ngawo kaloku umqulo omhle wendaba ndibulise kwamzonto lapha ekhaya ndikwamkela kuyo ke idesika yam yemozulu igama lam ndikuthabele kwamamthembu umakhaphela nantsi imozulu. Sijonge ke iphondo lokuqala esivula ngalo phaya eMpuma Koloni eMonti ngo-28 degrees wamathumba ntaka nje ezulu phantse yonke imantla kwemini yangomso andigqibeka kwakwalo kwelo phondo futhi ngamashumi nje amabini abanesixhenxe amafu angephi phaya emini hlabalam ngamajonge phaya eFree State eBloemfontein ngo-31 degrees okuzole nje kamandi emva kwedina lapha yangomso kwakhona futhi eFree State phaya koSasolburg kusekuhle kakhulu ngo-31 degrees phaya emini. Nalo kiphondo lilandela phaya eGauteng eJohannesburg ngo-30 ozwele kamandi phaya emva kwemini kwakhona futhi kwalapha eGauteng nantsi imeko phaya eVereeniging ngo-31 nayo uqenge kamandi phaya emva kwedinala. Sijonge kwakhona ke phaa phambili kwaZulu Natal eThekwini ngamashumi nje amabini abanesixhenxe amathontsi emvula ezingephi kwakhona kwaKwaZulu kusenjenje phaya eMgungundlovu ngo-29 degrees ophole ube busekubekela phaya emini ngomso kwakhona phaa koLimpopo ePhalaborwa ngamashumi mathathu abanesithathu amathumba ntaka ke ezulu emini kanti Limpopo nantsi imeko ePulukwane ngo-30 ozwele nje kakuhle phaya emini. Masitapheleni ke besinimeko phaya eMpumalanga eMpombela ngo-30 degrees amathontsana kwakhona ezamvula yonke nje emva kwemini phangomso kwakhona futhi eMpumalanga esekhunda kusekuhle ngamashumi nje mathathu abenanye ezulu elizolileyo. Nazo ke imeko phaya eNorthwest koMahikeng neziphalo kakuhle kakhulu ngo-32 degrees okucwengileyo nje phaya emini ngomso kanti nantsoko ke imeko phaya koRustenburg ngo-34 degrees emhle kakhulu naye emini ngomso. Kwakhona ke phaya ephondo lilandelayo Northern Cape Kimberley ngamashumi nje mathathu abanesibini ozwele kamandi phaya emini kwakhona emva kwemini yangomso kanti phaya eAppington neziphaluka ngamashumi mathathu abanesibhozo ecwengile phantse nje yonke imini ngomso kanti eKapa lodumo phaya eNtshona Koloni kuhle kakhulu ngo-20 degrees naye uzolile mbukele ekhaya kanti kokugqibela sivala ngeGeorge kwaseNtshona Koloni ngo-21 degrees ecwenge empela emini ngomso. Mna ndikuqhudeni uMamvelasi ndikuthanda kangaka xesha lemyawuli. Indaba zipheli mawethu utshaba nje lixesha ngomso ukhona uThabile Mpele nezindaba zethu apha kuchannel 163 kwi-DSTV. Kwakhona ungazifumana indaba ziphakwa zishushu kwijelo leendaba iNewsroom Africa channel 405 kwalapha kwi-DSTV. Ndinithanda nonke emakhaya.